zethu sitshila kwincwadi kaYohane isahluko seshumi. Ncwadi kaYohane isahluko seshumi. Kwesahluko seshumi sale ncwadi kaYohane ndiqala ukufunda kulandinyana yokuqala nendinyana ezilandelayo. Ncwadi kaJohane chapter 10 ndiqala ukufunda navesi yokuqala nezilandelayo. Inene ndithi kuni ongangeniyo ngalo isango ebuhlantini bezimvu, osuka akhwele ngandawo yimbi, lowo ulisela nesihange. Kena ongena ngalo isango ngumalusi wezimvu, umgcini sango. Uyamvulela lowo, zithi nezimvu zilive ilizwi lakhe. Azibize ezakhe izimvu ngamagama, azikhokelele phandle zona. Xa athe wazikhupha ezakhe izimvu, uhamba phambi kwazo, zithi nezimvu zimlandele ngokuba zilazi ilizwi lakhe. Thetha Nkosi Somebody say amen. Somebody say hallelujah. Hallelujah. And somebody say praise the Lord. Praise the Lord. Intetho yethu yanamhlanje ithi, my sheep know my voice. Izimvu zam ziyalazi ilizwi lam. eBhayibhelini kwincwadi kaMateyu 25 kubaliswe ngendidi ezimbini eziyakuba zimele abantu xa uYesu Kristu ebonakala phezu komhlaba. Thethiwe ngezimvu, kwathethwa ngebhokhwe. uYesu uthi ziyawuthi izimvu zibekwe ngasekunene, iibhokhwe zibekwe ngasekhohlo. Elikala lezimvu ezibekwe ngasekunene likala labantu abasindisiweyo. Ekugqibeleni umvuzo wabo kungena ngaphakathi kwamazulu. Somebody say amen. Lephakade lizulu lesebenzisa kakhulu intetho yecala lasekunene, the right hand side. Kuthethwa ngoYesu ohleli ezulwini ngasekunene kukayise. Xa wayelapha uthi bafundi bakhe yikhweleliseni ngasekunene iminatha yethu. Ngexesha lokohlulwa kwabanye abantu kwabanye abantu, abantu abazawudlilifa ubukumkani bukaThixo, iBhayibhile ibafanisa nezimvu eziza kumiswa ngasekunene. Xa kuthethwa ngegusha, imvu, kuthethwa ngesilwanyana esilulamileyo, into ethobekileyo. Xa kuthethwa ngebhokhwe, kuthethwa ngenjubaqa, into eqavileyo nendwebileyo. Ibhokhwe isimilo sayo ngumradu. Soze ibhokhwe ihlale ebuhlanti ifuna uphulela ngaphandle. Yawutsiba ngapha kwethango inqumla ingcingo iye kule ndawo ifuna uya kuyo ibhokhwe. Igusha ayenzi loo nto. Abantu ke
Xhosa babekwa kweqala lasekunene apha kuYesu bazawudayisa ubukumkani bakhe. Izimilo zebhokhwe babekwa kweqala laseThorho apho intshabalalo kanaphakade. Andothetha ngoMateyu 25 yena wahlula isimilo sebhokhwe nesimilo segusha. Yayona nto ndinomdla wothetha ngayo namhlanje zizimvu nomalusi wazo. Somebody say amen. Amen. Bayibhile thethwa ngemvu. Baya kwamhlaba uyalinga. Apha amagqirha nabathandazeli bathwala khona. Umbuzo wokuqala awubuzwayo umntu wothi ufuna ukunyanga ngeBhayibhile na okanye ufuna unyanga ngeyeza.